Tabuk asai baikino cererok jotun selai canani serengbo. O canani serengpuru borongni jotun selai favorite hinkeno Maggie. Maggie hinke jotono thokjago cheraino karui okra kusu tei saksalai jotono hamjakbayo o Maggie no. Maggie ni bisingo noodles ngangke teibo thokugo obo sara India no famous o noodles ngangke jotono hamjakbayo. Phiaba o hamjakmungni bisingo bo belai kirimasincha dark secret tongo. Jong thokjagui chamale chaui phiaba oboni kahamde hamyade side effect obona tui chini bokrogo kisabhono knowledge gurui phiaba obona tui bo saimanani dorkar. Abo kahai fatarni chamung chamani eba kheba noodles rok chamani busuk jora tui chini saksori health no hamya khlai siwi man oborok no tui bo saimanani dorkar. Tamni hinke besibak no obo kahai Maggie noodles rok chererok no bisi chakugo okra rok gangke saya phano tongmano phiaba chererok ni craving gangke borok je manya sak hawo geragui phano o manaino sana hinke sanaino hinui sano phiaba borok no obo kahai sanmanbai riui phano irima bai ongya obo belai dangerous for health. Ani channel ni bukhaktui bo kwbang mano videos rok rijak tongo noodles chaui thwimani bubuksa pasaui thwimani tei kwbangma fatarni fast food burger pizza tei kwbangma egg roll rok tongo. Abo kahai kwbangma fast food rok aborok chamani bebak no hamya swnamthani o tamo bai swnamkha oborokno chong bisi naijakya eba kebo notice khlaijakya phiaba chapuru naithotok nukhotok motom bahaibai no chong chaui paio phiaba aboni ukologo kwbangma no hwijak kokrok tongo swnamjakmani amsuk jemon street food gangke arjakao Maggie rok tongo noodles rok tongo chowmin burger egg roll tei kwbangma tiffin rok hingke aron bisingo egg roll pakora hingkai to belai famous o egg roll pakora no swnamna thangka hingke thok rok nango hingke thok rok to burung pai tonani nangnai haini bagui ni borok burung paikha hingke rang puisa bo thangnai haini bagui borok o thok no use khlaiui kaisa monbaikha hingke aran teisa khichonoi abono poteisa muphunui siwo. Abo haike mang o thok kwcham no mang use khlai tongo baksa rok gangke o thok kwchamo emon je infection je kosom ongui thangmani obo busuk jora tui bohogni bagui dangerous omo chakha hingke jeng diarrhea bohogni bemar tei kwbangma kirimasincha bemar manjakgwi mano. Haini bagui street food rok no chanani bo jeng kom rinani nango obo belai sak health ni bagui dangerous ongo hingke Maggie hingke to fatarni packet o se pai sajak hingke aro khe tamani dangerous hini baksa ke swngnai norok notice de khlaiya saimanya jephorpano Maggie chakha hingke obo pulisai phaio chikonni kotor ongoi hingke jephor bahogo soboyo aprung gangke tebo pulisaui phaio. Maggie chamani yagulo khuda kwrui ongui thango saksori gebel sori kosto jemon gas tebo pariui phaima hai maisano mujungui tongphano chaui manya abo hai ongui thango norok notice de khlaiya saimanya phiaba joto borok no obo feel khlaina hine kha khlaio. Noodles chakha gangke kidney liver rok bo thangui mano obo kahai mai chamani jagao se Maggie chakha hingke khuda kwrui no ongui thango aboni sai jong nogo swnamjak roti oborok thok sara oborok hingke belai kaham health ni bagui hingke tabuk cherei bwsa tongo borok no Maggie charinani hingke avoid khlainani nango obo bohogni bagui belai hamya paithago thangui
sak sori hamya angpuru narangnani muchung phano naragwi mangala obo kahai kok samaya phano obo belai kheno kubui kok norok jodi no ani kok no tui bisas khlaya hingke norok Google o search khlainai mano Maggie jamani side effect hinui hingke kwbang mano nugui phaiyano eba khiba nukjak phaiyano hingke norok ani o kok samano tui sabo agree je Maggie noodles sama bai bohok derawi paithago langma porjonto chaui mano o kok rokno tui sabo agree ang bai comment section thangoi comment khlai salai di।